Greetings, greetings, Southern Cameroonians. Make we do just good. Please, quick click share. I no get plenty time for dey on live. I no get plenty, plenty much time. And in about an hour, 10 minutes so, Secretary Chris go dey live. So we no get time. Hi, hi, mama. So make we do click share. You see, these are the things dem wey when wuna hear me Prince, I comot, I dey hammer, I dey hammer certain things, and sometimes people dem dey say I hate some people for this revolution. Yeah. Good day. I be happy say the interim government, President Sako, don move. E don move yi new appointees dem wey dem go join for work for the interim government. Yeah, why I dey come late? I be dey wait make Caroline Mala e finish yi live show, and I be dey follow am. What an interesting live show wey my able female general Caroline Mala be dey do. Na why that I be dey wait make e finish, because na the spirit that wey we activists we dey. Despite say I get something very important wey I get for talk, but we get for respect other activists when e dey live. So na why that we dey come small late. So make we build the audience very quick. Southern Cameroonian, I be don tell wuna say, if wuna see some people dem dey give up for this revolution, if wuna see some people dem dey give up for this revolution, na we sef be wa cause. Yeah. If wuna see any person dey fold yi arms, e leave the revolution, know say na we so, some of we, na we dey cause am. We don talk for this revolution say e fine make all man dey under yi county and LGA. Now, being under your county and LGA, e no still give you right say when you go under county and LGA, you go dey do things dem wey we don deny groups dem for do. Yeah. When you dey under your county and LGA, if you wan go under for work under, you get for do na things dem wey e dey benefit the revolution. Benefit the revolution in the sense say, if you dey under your county and LGA, you must make sure say your first priority as a restoration fighter for this revolution no be for torture we people. Your first priority as a restoration fighter for the ground is not to torture our own. Yes. And before I go even dey come for the matter proper, I go advise everyone, if you are a Southern Cameroonian, we know say this war, we dey na for war, but this war no be we will declare the war for we ourselves. Hi, everyone. Hi, everyone, as you're joining. Let's build the audience. No be we will declare the war for we ourselves. Wuna see am, na Mvondo Paul Biya na yi be declare this war for we. No be we be declare am. Now, if you be a Southern Cameroonian wey you know say you dey work for government office, wey you dey work for government, you get for be very careful on your role wey you dey play. Because if you dey do am, know say day wey you go enter something, na you sabi. But the thing wey I go dey talk today, e no get for do whether a Southern Cameroonian, if you be restoration fighter or you be na whoever, wey you dey do your job, I dey wan give this one as a general for restoration fighters dem. When you hold your own brother wey na Southern Cameroonian, you, no matter how you treat yi, you get for know say first, yi blood na your own blood. When you are a restoration fighter, you hold your own brother wey na Southern Cameroonian, wey e comot yi placenta, eh? E be buried for that land in any part of Southern Cameroon. Before you wan do anything, first of all, you get for think say na Southern Cameroonian. This na the main issue, because if you look am, we dey fight this war no be for give we people pain. We dey fight this war na for give our people dem a sense of reasoning say Southern Cameroon go be great more than the hell wey La République dey put we inside. Now, when you go hold your own brother, yes, wey e dey do wrong, maybe you deal with yi even pass the enemy. Because, make we no lie, La République dem dey feel free for inside we. Look, Mountain Race be happen. People dem, like military people dem dey turn around. No be say wuna no dey do good job, but when you hold your own, you no realize am say na your own. You torture your own to some extent. Now, I go dey come strongly on the kidnap of that woman wey dey kidnap yi, because I know say wuna go see some video dey go comot small time. Maybe some of wuna don already see the video. Yes. Maybe some of wuna go don see the video wey go don comot. I comot make I clear the air for wuna very, very well. And this na the reason wey me I don always dey talk am before, say the IG get for take over, because if you hear the money wey dey collect am for that woman, na Southern Cameroonian. If you ask am say the IG know about that money, no. Yeah, if you ask am say the IG know about that money, no. And if na Fako County know about the money, no. This na one of the most different, different kind kidnapping wey be don dey happen for Fako before wuna see me I rise up. This na one of the different, different. Adamu, e say, Pa Prince, watch out for. No forget about them. This na the one of the different kind, kind kidnappings wey e be don dey happen. Wey wuna see me, Prince, I rise up. Because e be very easy. E be very easy for the enemy for use we own for destroy this revolution. E be very easy. E be very easy. If you go around, you dey kidnap na we own the way La République dey do business. La République dey feel free inside we territory. You turn, you dey kidnap na your own brother. Even if you no dey support the revolution, you no get right for kidnap a Southern Cameroonian, except those in the parliament. That is the truth. Except the parliamentarians, the DOs. You don't have the right to kidnap a Southern Cameroonian. You don't have the right. Except say na member of parliament, na governor, na DO, na somebody wey e get a colonial role wey e dey play. But if somebody dey wey e no get a colonial role, you see wey e dey do something, you go give yi warning. You no get right for use cutlass, for use blade. You no get right to use any instrument of torture. Only the bush wey you go take yi go first na torture. When you go sidon for that bush wey that mosquito dey bite you, na that same bush wey dey dey na torture. There are many ways you fit torture your own. We get for learn. You see, even La République, wuna look wetin dem dey do Mendo Ze for prison, you go see am say the treatment wey dem dey give those dem from La République and we brothers dem wey dem dey jail, na two different kind treatment. You see we brother, e die with handcuff for hand, but na Mendo Ze that, people dem dey push Mendo Ze picture for up. But Southern Cameroonians dem dey die with handcuff. E dey teach you say La République, despite how dem don thief we, dem dey teach their own, dem dey show their own love, even in the midst of how much dem don thief am. If we wan do we own, we get for do we own love with love too. We no dey encourage no Southern Cameroonian. This my message. I no dey encourage you make you be black leg like Suzy Spark or Konda Titus. I no dey encourage you. Yeah, I no dey encourage you for be a black leg, but I dey come out today first for distance ourselves as Fako County. I dey come out today as a spokesman of Fako County for distance we ourselves from the kidnapping of that CRTV journalist. A video dey wey e dey out, I be get for put the video out, but thank God to the security team of Fako, I be get for put the video out here. And the video, e dey show how dem torture the woman very, very badly. Dem torture the woman. I be get for come like a merciful truth show wey I go put out evidence dem make wuna see. And I dey maintain this wey I be don dey talk am before. Say Fombat, e no dey control Fako, and why we call Reverend Asong. But people no be dey understand. Na the main things dem this. But dem dey try for work out, dem dey talk with the woman for give details on people wey dem take yi. From the video wey dey for outside, wuna go see am say dem arrest the woman for a corner, for a corner wey dem arrest the woman for the video wey dey dey. Wuna go see am for the video, dem arrest the woman, the woman dey na for a corner, e dey na for bush. Dem give the woman wound for yi back, this thing, for yi back arm here. And dem dey torture the woman say make the woman give money. We, the people of Fako County, we dey distance we ourselves from that act. Because I know say very, very well, tomorrow, small time wuna go see my country people, e go comot with that video. That video na video wey if a Southern Cameroonian see am, despite say that woman dey work for CRTV, despite say we don ban CRTV for inside Southern Cameroon, despite say we no want the fake media, but there is one thing, she's a Southern Cameroonian. Yes, she's a Southern Cameroonian. And na the main thing dem this wey wuna see me Prince, I be don dey comot since. Because people dem dey for ground, dem dey make millions, millions on top the blood of the innocent one dem wey dem don die. For the video, wuna go see the woman yi situation wey e dey dey. It's a one wey if that video get for comot outside, if people dem, my country people dem get for hold that video with Cameroon government, dem go wan destroy our revolution. So we, the people of Fako County, we distance we ourselves from that. We don torture our own. Wuna don see me for the past days, the past months, I don dey come here and I don be dey shout say make dem even replace Bishop John. Na because of such kinds of things. Because I be dey feel say as the Secretary of Defense e dey there, and with the things dem wey I be don dey talk before about the former security chief, with such an image, e go really destabilize many people wey dem dey support this revolution. We dey support this revolution not for put our people dem for inside torture, but na for give our people a better life, a better tomorrow. Because place wey we dey, we dey fine. Place wey we dey, we fit work, we fit support the revolution. But wuna wey wuna dey for ground, wuna salary for one day, wuna salary for 1 month, I mean, it's not even up to $100. So I dey call on everyone as wuna dey share the video. The video, wuna go see am out there, and I be wish say this phone wey I dey use and the video for there, I go show wuna the video. For the video, I go describe the video so that all wuna go know when wuna see the video. Dem tie the woman yi eye with pieces. Then one man dey for back. E dey show knife for camera. E dey show knife so. Dem dey tell the woman yi people say, "Wuna give money, wuna give money, wuna give money." Then the woman dey cry. E dey tell yi massa say make yi massa pay, make yi massa pay. For the video, dem dey for bush. Then the woman talk say dem hold yi na for a corner. We dey try for find out now. So the Fako security team and the chairman of Fako, the Fako security team and everyone, we dey find out for get the rightful details, because wuna remember say I no wan call names here till when the evidence don be clear out. But when the evidence don be clear out, the people dem wey my mind dey go for, I go call their name for here direct. Yes. Once all the details don be sorted out, everything don be sorted out, the people wey dem collect that money, if na the same people wey dem be attack that chief wey be die, collect that chief money, I go still come out here, come talk am. Iroko say we have seen the video. Good. So we dey wan know the images, people wey dem dey for back there. Because if na for a corner, two things no fit dey. I no wan give hasty conclusion here. But if na for a corner, e be very, very clear say na for one direction e dey go. Make I no make conclusion. Make dem first finish the investigation. Make I no call someone yi name negatively. Make dem no talk say, "Hey, Prince Jeka go talk na we name, go talk na this, go call na we name." But if na for a corner, I go still come here, come call the names dem for people dem wey dem dey do that act. And such act and such video, e fit destroy our revolution. And na the thing dem this wey wuna see why from the day one of this revolution, I, Prince Jeka, don stand against ADF. I don stand against ADF. I don stand against all other groups, those minor thievery, armed robbery groups in the ground. People wey dem be dey na armed robber for inside Southern Cameroon, wey dem be no know how for make money, wey dem no thief their own people, wey dem dey wan go form defense for back. Yes. People wey dem be don be na thief people, armed robber, wey dem no even know how for leave their own people, dem go find money for some other side. Dem don come for inside diaspora quick quick. Dem wan start make money na for back. Na the main thing dem this wey wuna see me I stand against group. And I be very happy say my talk for the IG, the president don wake up, dem don adjust We get now na a war council. And the war council, I pray God say make the war council work hard on the ground, because this war wey we dey fight, e no dey na for diaspora. This war wey we dey fight, e dey na for ground zero. And the greatest target of La République na for make sure say our people on the ground, dem lose the interest in this revolution. That is one thing you must know. All those dem wey dem don collect money for ground, their main job no be diaspora. Their main job na say make we people wey dem dey support this revolution for ground, make dem give up. So you wey you dey for diaspora, or you wey you dey for inside this revolution under your county, you get for get this at the back of your mind. Why this revolution dey go on today? Na because of say out of 100%, at least 80% of people for ground zero, dem want to make the revolution e go further. So if we continue for dey give such groups dem, this small dirty, dirty groups dem for thieves, wey dem dey go kidnap we people, dem take ransom. Imagine the amount of money wey the people dem for ground dem don kidnap. If that money be be well coordinated, you no think say we go need everything for this revolution go waka? Imagine if the money wey people, any man dey wake up for ground, do this, do that. If e be say that money be dey well coordinated, imagine wetin e for fit do. But as I be don talk before, we, the people of Fako, we distance ourselves from that video wey dey outside. That video wey that woman, whether na CRTV, whether na whatever, wey dem be dey torture yi for that bush, wey dem use knife, dem give cut for yi back, dem give wound for here for yi back. I no know whether na with that knife dem use am. Then dem dey show the knife, dem dey move the woman yi clothes, dem dey show the knife, make yi massa see am. And then dem dey talk say make dem give money for inside Fako. We, the people of Fako, we distance ourselves from it 1 billion time. And I go dey come here for Merciful Truth, because na for dey wey wuna go know why me Prince, I be wake up talk say there is no group like Fako Action and the others. Yes. Na why that wuna go know why. Because from when the evidence go comot, and me, I already, before dem wan do the evidence, I don already know who dey do the job. But I no wan conclude. Yes. Before even the evidence wan come, I don already tell chairman for Fako, chairman say me, I know the job, people wey do the job, because no be today wey e don start. Before me, Prince, I be wan rise up, talk say make things change for Fako. Na because I be don hear several complaints of kidnapping. For take money for the woman wey dey work for CRTV, whatever. You wan take am, the IG know, the government know, the county know. These are the things dem wey we get for dey ask. Kind kind millions dem dey pass for ground. But people dey for here, we need money. Dem dey wan get money for do better things for the revolution. We no dey know. 40 million, you go hear 40 million for this side, you hear 19 million for this side. Nothing. Just imagine if all that money be be coordinated. I pray God say as the IG don bring up a National Defense Council, dem go wake up straighten things, because I be don talk for this my live show. I say if self-defense for ground be well coordinated, money for this revolution no go be na problem. Na why that you see plenty people, dem no wan go under their county. Plenty people, dem no wan go under their county because dem want to make their banks dem dey fill. Just like how that girl Adama be talk for here. Say after war, people dem dey be milliardaire. Plenty people dem no wan go under their county because dem wan continue dey cause havoc, dey torment others for ground, dey collect money. But I be don talk am. I be don already tell even the Fako security team. When we go know the people wey dey do this one, despite say we no want CRTV for inside Southern Cameroon, we go come for the people dem direct. Because we no go watch some particular people dey turn some Southern Cameroonians against their destiny wey na freedom. We cannot watch that. We no fit watch some particular people wey dem don already make their own life. Then dem dey wan turn because of say dem no wan be under county. If you no wan be under county and LGA, If you no wan shidon, then go give your house for mortgage. You use your money for your house, you fight the war. I be talk that one for ADF. If Ayaba Cho and the others, dem know say dem no wan fight under county, dem no wan come under. As we dey talk before, if no be now wey all evidence don show say dem dey work with La République, wey even for dem for come under we dey fear. I be don talk say if dem no wan come, no, make dem go mortgage their house. Because nobody for diaspora fit mortgage your house. If you cannot mortgage your house to fight for the revolution, then don't destroy the hopes of Southern Cameroonian people. And before I go for this side, if you dey work for CRTV, I wan tell all the journalists, we dey na for war, especially those dem wey dem dey work for Guardian Post. Despite say I dey amba for this woman, but this woman, e get right for pay wetin e dey pay. Because CRTV for this war, e never be on our side. And CRTV don be banned. Yes, I dey talk concerning this woman, na because of say this woman na Southern Cameroon. If na La République person wey dem be torture yi so journalist, I no for talk. Because e no take permission from the Fako Security Council for go inside Fako or for go work for CRTV. Why I dey talk this concerning that journalist wey she was rough handled, na because of say her placenta, her birthright is a Southern Cameroonian, despite say e dey work for the colonial CRTV. But I believe say e go don serve yi warning. Yeah, because even no be we dey distance we ourselves for find out who dey do the job. But e go don get yi own bitter taste from that bush wey e be dey dey. And for all the other journalists dem, especially those of that Guardian Post wey dem dey give dirty information concerning the revolution, I be don tell wuna all. Most of wuna wey wuna be journalist, we like journalism. Journalism is about truth. Watch Christian Amanpour. E dey go right for the bush, e go bring out credible information. But most of wuna journalists dem for ground, wuna don dey fear now because of the way wey Wazizi take am loss, of the way wey the other journalists dem dey take am die. Wuna don dey fear now for give information. So if you dey fear for give information at this point in time of war, you can take a back seat, you resign, you shidon, you quiet. I dey give this information to journalists. Take it very clear from me, because most of wuna, wuna no know wetin wa eyes don see. Yes. This now we are distancing ourselves from that video while the Fako security team, the chairman, is busy carrying out investigations to get the face behind that atrocity that was committed in Fako and in Ekona. I dey tell wuna journalists, we know wuna hands be tied up. Even the Mimi Mefo, if no be we be fight for this revolution, e for surely dey New Bell prison sotey today. Sometime he, the Mimi Mefo too, wey e dey wan call, e dey wan give bad name to our revolution. Sometime e too for disappear like Wazizi. But thanks to this Southern Cameroon, that's why dem say people, this journalist, some of wuna no know for appreciate the hand wey help wuna. If no be this revolution, sometime Mimi Mefo too for disappear like Wazizi. So we know say most of wuna wey wuna dey for ground, journalist, wuna hands dem be tied. If your hands be tied and you love yourself, better find another profession start do for this time. I dey beg you. Don't be in the middle of arrows. Don't be in the middle of pain, because you, wuna journalist, wuna never see how that pikin dem dey bury their own. If you see place wey dem don bury, if you see place dem wey we don mark graves, wey after this revolution, na for there we go move am back for give befitting burial for we own. Then you as a journalist, you get to be very careful. I be don tell wuna say before you see me, I stand an uncompromised activist for this revolution. I no dey care about views or whoever. Na because my eyes have seen many things. And as a young man wey I know how suffer dey for ground, I know the anger wey dey for some of that pikin their heart. I know the anger. I be don ask some of wuna, all these journalists dem wey wuna dey go around like the one dem for Guardian Post, wey wuna dey mix mix information because wuna wan favour a government wey na e declare war on our own. Just like how Dieudonné Essomba be talk. If this thing be start, the Biya government be realize am say we be join this union as equal people, e no for reach for this level. But for the fact say dem see we like say we no join as equal people in status and equal people in rights, dem decide for use gun. Many pikin dem don bury their own. Just watch am as Mimi Mefo dey for online dey cry for Wazizi. Ask yourself say about how many of the corpses, especially for Muyuka and the other places, wey pikin dem dey double their brothers on top plank, bury dem. Just as wuna journalist, wuna dey for out there, wuna dey cry, "Oh, liberate Wazizi, liberate Paul, do this and that." That pikin dem no dey cry na cry their own, dem dey bury na bury. So if you know the pain wey dem carry for their heart, no play. This part we dey stand against certain things dem wey dem dey do. Because thief dem don mix too inside the things. Thieves dem don mix. Despite say we dey distance ourselves from certain things, but I dey tell wuna journalist this. Make wuna be very careful. Be very careful. I believe say for this war, people wey dem don dey talk truth, wey even the restoration fighters dem dey see dem, dem go honour dem, na Equinoxe. Equinoxe at a certain stance, e don dey be a little equitable for speaking the truth. But if you dey work for things dem like Guardian Post, if you dey work for newspaper, things dem like CRTV, wey you don dey give partial information for destroy the image of this pikin dem wey dem young like you, dem dey like you. Because you wey you dey go report, how old are you? You are youth. How old are you? The pikin dem wey dem dey fight, dem dey like you, na in between the age of 18 or 19 to 40 or 41. They are all youths. Imagine say if you dey for bush, you dey fight, some man dey take your image because of say e wan make e news for get money. E carry you, e dey paint you bad. E dey tell you say no, you dey do this wey you no dey do. Wey you know very, very well as a journalist say La République e military dem dey plenty and civil for outside, wey some of dem dem dey turn for daytime, dem wear military clothes, for night, dem wear civilian clothes, dem go commit atrocities. Wey you as a journalist, you know very well say videos, kind by kind videos don comot wey military dem dey thief goat, military dem dey go broke houses, enter bar, take people their things. If you know so, then you as a journalist, you have to be very careful on wetin you dey talk outside. Yeah, you have to be very careful. So as of now, I'm very constructive. You are the block here. As of now, we the people of Fako, we dey distance ourselves from that torture for that woman. Just like how Secretary Chris be don dey talk. If we know the people wey we do am, I go come outside here, come call their name. I no dey waste time. I no wan conclude. Yeah. Because before I be wan come up for Fako, for come stand, for even for start attack, talk things, I be don already dey point fingers for people dem wey dem be don dey destroy Fako's name. But most of dem, dem no dey wan accept. So I don already give my direction for place wey the investigation get for go. I don already talk for chairman of Fako and the security team, the chief, place wey me I already think. Because the group be don do one, two, three before me I come say na lie. The group be don do do things. Yeah, and I no go mix my voice. I go still talk am. I hope say no be Fako Action Forces. Because if na dem, I go broke am. I no dey mix my voice. Of Sagat, I no dey mix am. I go talk am for here. I hope say no be dem. I hope. I hope say for my other videos, dem don repent. Because dem can't show back rice say na dem go take. I hope say no be dem. Because if na dem, me, I no go waste my time. I be don take that Secretary Christie principles. If you are a restoration fighter, wey you dey go take money for Southern Cameroonian, you no even tell interim government, you torture your own sotey, but La République dem dey waka, mountain race. If na dem, I no go waste 1 minute. I go blow am here. I go blow am here very clear. I go call the names. I go call their families. I go call am all out. I go call am. If na dem, I no go waste time. I no wan conclude, but I don just talk. If na dem, if na dem, make dem just call the county and the interim government, dem start apologize, and before me I go, if na dem. Because this war no be for torture we our own. This war no be for torture we our own. So, thank you, Southern Cameroonians. Thank you, my fellow people. But before we round up for this thing, I wan take time for thank the interim government. Yeah, for I don see the new appointees dem wey e don comot. That's good. When we activists dem we comot, we hamba so, we see adjustment dem put in place. E dey give we hopes like activists say really the revolution e dey waka. So we thank the new one dem wey dem don take their new position. We thank the whether na National Defense Council. We hope say all those one dem no go let kam carry title dey shidon. We no dey respect title, we dey respect na action. Yeah. For all wuna wey wuna name dey for dey for that list, make wuna know say the seat go be very hot for wuna. We go appreciate wuna for the job being done. And if you go and sleep, we will call you out and ask for you to be replaced. This is Ambazonia, Southern Cameroon, where democracy was first practiced in Africa. That's it. Southern Cameroon, where only in a revolution we don't play. If you don't work, we change you. We are not like La République, where dictator Biya has been in power for decades and centuries. We are not. In Southern Cameroon, we lead democracy in Africa. Yeah, if you cannot deliver, you pack your bags and leave. Just in 4 years, power has shifted from four people. Tell you how democratic the nation will be when it comes into existence. Just in 4 or 5 years, from Barrister Bob Bala, to Pa Tassang, Pa Tassang, to Sisiku, Sisiku, and now till President Sako. I dey get some information. Wuna give me 1 minute. So you see how the powers e dey move. Sammy Y say, "Please, Prince, don't run into conclusion." You are right. That's why I said I don't want to talk. But the woman said, the woman talk say e see some of the boys their faces. The woman talk am very well. So the security team, e dey talk with the woman, dem dey follow up with the woman for know the faces dem wey e see. The woman talk very well, say e see faces. So we know, we dey try for find out. We dey do am because that video fit destroy the image of our country and many people wey dem dey sacrifice for this revolution. Wuna remember say no be only the first cases that. Things dem dey wey dem don happen wey plenty people dem go silent wey dem dey support this revolution. I remember a great supporter of Watana Wataye, Mama Edith Buma, when yi brother be dey arrested for Bamenda by ADF for Alabukam, wey dem be ask yi brother 400,000, dem take yi brother yi motor. If that woman no be be strong, that woman for leave this revolution. There are many. There are many others. I be don tell wuna say if we be dey act so, wuna think say na who dem dey help we for this revolution? You hear even all the others dem dey talk say na people wey dem dey for inside Southern Cameroon for better places, na dem dey help this revolution make e go forward. Or when wuna hear about intelligence and all others, wuna feel say na all man like Biya? No. No be all man, no be all Southern Cameroonian wey dem no dey show, dem no dey talk, dem no dey contribute, dem no like, dem be against this revolution. Why this revolution dey succeed na because say plenty people wey some of wuna feel say dem be black leg, dem dey support this revolution. Yeah, plenty. Plenty. So, yeah, no, that one, you know say ADF be don dey talk say dem dey for Fako, we dey follow. And even that, the kidnapping and everything, we dey follow even dem. Because we, the Fako County, we don distance ourselves. That's why I've told you, most of you here, don't be fast to call somebody black leg. Yes. Kidnapping for Fako, e don make many people, many people feel bad about this revolution wey I dey really ever take my time for apologize for dem. Yeah. Na war we dey, no be we are restoration forces, the one under the county. Yeah. And if you hear anything about kidnapping, say your brother, please don't waste time. My phone number is here. Try and call us. Wuna see as I dey fight am. Wuna see as I dey online. I don just comot my own small bambe. I dey fight am. Because we know. And as we dey fight am so, make you too no go shidon, you no dey support the revolution. Yes. Make you too no go shidon, you no dey support the revolution. Because as we dey do am so, support the revolution, because tomorrow, Let me see. I dey get some information here. Reverend Asong, just leave that. Make wuna just dey do am. Me, I don already comot out. Yeah. If there's the voice or whoever, dem dey for back the Fako security as I dey online, so I dey see the message. Dem dey for back as I dey talk for live, so dem dey follow up for some voice note don come as I dey live here so. Wey dem dey try for know, dem dey like say the voice for the person wey e do the action, e dey comot for back. Yeah. So I dey just observe, I dey follow na the message dem. So dem dey try for find out for know who do am. So as I dey talk here, so I dey see their messages dem for group wey dem dey try for get the information for the person wey e do the act. E be like say some voice note and some things dem don come out for. Yeah, if anything dey, I go block. If you see anyone wey you want me for block, I go block am. So Southern Cameroonians, na the thing dem that. So if you dey for the diaspora, join your county and follow this revolution. Na for we all. Wuna see wetin dey happen for La République. Na Biya that, Biya don dey tire. E dey wan arrange na for yi pikin for take over. E fit tell wuna wetin the future go be. Just like how I be don dey tell wuna say the government of Cameroon don be na monarchy. I be don dey tell wuna before. I don dey tell wuna say thing wey Biya don build am, nobody fit destroy am except we Southern Cameroonians through this war wey we dey fight. Most of wuna don weakness. Wuna see we dey for the county and LGA na for build wuna hopes, for make wuna know say Southern Cameroon go be the best place for we all. Na war we dey, and make wuna understand am say some small small dirty things dem go happen. Make wuna no take vex. Make wuna no take vex turn against your own destiny. As wuna dey see, we as a county in Fako, we dey struggle. Fako na the capital. For make sure say make the enemy no pass through or make something no happen wey e go destroy your hope and your destiny for tomorrow. There is no future in a one Cameroon. There is no future. The only future you have is in your own country, Southern Cameroons. That's where you have your own future. A country where your own dreams, your own education, you fit put am for practice. A country where your own talent no go be lost. A country where you go fit get a voice. And a country where democracy go be practiced. I dey tell wuna say, my people, most of wuna wey I know, I know say wuna don be touched in one way or the other in this war. Either maybe your mami don be kidnapped, your brother this and this and that. Make wuna know say most of those atrocities be don go wey some of we, we no know. And if we know, as Safety Chris don dey tell wuna, we go comot out, we talk am. If na our restoration fighters dem don do am, we go talk make dem back the money back. If na something wey dem don do you, if one wey no know wey e don already pass, my brother, my sister, know say you don pay your own price for freedom, but e no go happen again. So we wan thank the interim government for the new people wey dem don appoint am. We don see dem wey dem don come in, and we wan tell dem say make dem do a good job. And for especially the National Self-Defense Council wey dem don appoint dem. Na for dey work dey, because I dey talk say this war today, people dem dey put money for their pocket. If the Self-Defense Council fit wake up, straighten up themselves, that money wey people dem dey go take am for ground, e go be put na for this war for get good utensils. So the work of that Self-Defense Council na for wake up, put eye on the ground, for make sure say if some 100 dey comot for Southern Cameroon, make that 100 help na for push Southern Cameroon to victory. Make that 100 no be na for person wey dey put am for yi pocket. So Southern Cameroonians, I thank wuna. Secretary Chris go dey come small time live. I just come for do this small short video. Say we, the people of Fako, we distance ourselves from that kidnapping. We distance ourselves from that kidnapping of that woman. And please, if anything wey dey happen around you, if you get any problem in regard say dem don take your mami, dem don take your papa, my phone number dey for this page. +45 71 52 04 76. That's my number. No hesitate for call me. Me, I dey work na Mbambe. Wuna never hear Sunday I talk say I don get some 100 for this revolution. I dey come do this live video activism. I dey raise money. I dey still pay. Okay? I dey still pay my Ambazonian Foundation. I dey hear some people dem, when I comment for some post dem online, dem go come under come say, "Oh, Prince Jeka." I'm not making one penny. I no get nothing. Nothing. As you dey, na so me I dey. I don benefit nothing for the revolution. I too just get the hopes say one day Southern Cameroon go be free. So if something happen with you, no carry vex. Before you wan move 100, call me. I know all people for ground. Before you wan move 100 for your pocket, if dem arrest you, this video wey I dey talk, this particular place, cut am. Whether na for which side for inside Southern Cameroon, whether na for Boyo, na for Menchum, na for any side wey you dey. If you dey take some your person, before you wan move 100, call this number, +45 71 52 04 76. Call this number, +45 71 52 04 76. Call that number. Call that number. I know all the security chief dem. I go find out now now so whether na you dey wrong or na the boys dem dey wrong. If na you dey wrong, dem know say you fit give dem something for Makala. But if na dem dey wrong, dem go definitely apologize give you. Every person wey e don call me, yi person don comot wey dem no take 100. Yeah, because if you no call, the restoration fighters dem go know say you no dey for this revolution. The number na plus. Ma put the number for here. Copy it down, give your mama dem for ground, give all we family dem. All we wey dey for this revolution, nobody get for tire. Nobody get for feel discouraged. La République, their tactics, e don fail. So, na the number this. That's the number. The number dey come for under there, I think so. That's the number. That's my activist number. Call am or leave information, then you go get me. You go get me. That's the number. That's the number. If anything happen with you, copy am, share am for your WhatsApp, share am for people. If anything happen with your family or any person dem kidnap am, before you wan give one penny, reach me for that number. I go link you with your county, I go link you with your LGA, I go link you with every person wey I get for link, with the National Self-Defense Council. We go link am, we go link you up, make you table your matter. If na with the judiciary, I go help you, make dem tell you whether na you dey wrong or na you never dey support the revolution or na we dey wrong, so that before any one penny wan comot. And make wuna no ever fear that statement wey dem dey talk say if you no send money, your person go die. Na lie. No ever fear. When you hear dem call you, "Oh, if you no make send money," no, that statement, no ever fear am. Tell dem say wuna kill the person. No ever fear that statement if you are a Southern Cameroon, except say you be La République. If you be La République, you talk so, know say you dey pay your own risk because their brothers dey kill their brother dem for bush. But if you are a Southern Cameroonian by blood, your placenta be buried. If dem call you say, "Hey, no give money," go tell dem say, "I be Southern Cameroonian, comot for here. If you wan do am, do am. Why you dey send me that number?" Dem no fit try. Dem no fit. Dem no fit. So make wuna stay blessed, stay safe, and don't give up on this revolution. Any La République tactics, we go destroy am. Follow this page, follow me here. If anything dey up, I go come. Follow this page and don't forget, that number dey WhatsApp. Send me any details of any worries wey any person dey wan worry you for ground. God bless you. Remember, all for one, one for all. That's our motto. I'm here for you. You too must be there for the revolution. We get for fight for the blood of our brothers dem. Yes. I'm here for you, and you too must be there for the revolution. We get for fight for we brothers dem wey dem don die and make sure say this revolution, those people wey dem don go collect money for La République, e go hook dem for their neck. Victory, we must get am. Make wuna have a blissful evening, and don't forget, Sexy Chris dey come live small time. Make wuna no forget for join me and get revolutionary updates. God bless wuna and stay blessed. Have a great evening.